sindir. Başımdan sükün öntet dedim koy. Kere dışarı mı atlat koy? Apatka darda karamsın. Kursete erit sedir ben. Kuras tut minin kuras. Hop. Aha. Так. Sağımız. Ana, gel hadi. Yok mu lan? Pustu, pustu. Hey, hadi bay, Juman bay. Geldi geldim ben. Allah'ım. Mina kim geldi? Ne oldu? Karağım. Bu ne şu? Mina dirijoktu konsatın sol emes pe? Ha? Sol üçün ay sayına kürşükten aylık alıp otur koy. Al kilt kayda. Bajman da jok, kilt de jok. Kolay ol, bajman da jok, kilt de jok. Oğlumuz kaydan bilemiz. Yendir jok bolğun egen jok deyip aytırmız da. Aynalayın. Üç sağat oldu künün asında kalkalıp durganımızga. Kündögümüz o sayı koray. Toktağınızlar. Barışı, montirovkan alkış. Karağım al. Mınağın bir şara koldanmasan bulmay. Şara koldanamız kazır ağa. Kajangı bitim jüremiz. Yendir şıdanın da şey var. Kazır şara koldanamız. Mağul. Aş. Aş, aş, nağıt tırsın aş. Aş. Sandık, sandık. Aş, salı lan. Narkan! Emla şalın ütpeydi. Hayra akış. Darkan! Ne? Şalgın öt bittim! Hayra gürek! Darkan! Hayra gürek! Orama alpış. Östüp. Selamatsız bağa. Amansın. Kalınız kalay. Kuday. Meyram bir kelte besim jatırmız. Kuzayın babı jatkan çıkartın. İyi, keldi. Selam aytınız. Al jatsı, sağ olun. Yes. Rahmet ayma. Bir günümüz. Kas, kas. Kas, kas. Osının bärine kolumdı bırak siltep, basıma oncakka ketip kalsam bekin. Mınav üyüm, mınav dünyü. Mağamdan hayrık bekin ay. Ay, karan kalgır. Sen mağın karağında mıksın koy ha? Şunu da etsem, şöp şavudu umut kalıptım. Darkan! Hey! Sen prerial degen ne ken bilesin ba? Prerial degen, Fransızlarsa şöp şavatın mezgil. Tüsündün mü? Ha? Koki. Ha? Ana oturgan çöptü gördün be? Ya? Son salalayık da. Koy yat bu. İyisi var mı? Biz almasak başkalar alıp götürdü.
қозғалмаңдар. Қозғалмаңдар, айтпесе атам. Ха, бәле, түстіңдер ме қолға? Көтер дедім ғой қолдарымды. Түс алға. Қайда? Баба, бас тез ана бұтқаға қарай. Ей, сен де түс шылдан. Бол. Осы жерде сөйлесіп едік. Жоқ болмайды. Бол тез, түсіңдер алға. Онда не істейміз? Қанып қоям сендерді. Бол дедім ғой, ей. Апа, ол... Ба-ба-ба, саяғыңды! Тез бол! Жар-жар-жар! Қарам артыңа! Жылдам! Күш! Ана... Әй, мазаң болмай тұрғын? Ана балалар әлі жоқ. Мұнша неге кешіктекен? Бірдеңеге ұрынып қалмаса болар еді. Сол баған ертеңгісін кеткенен бе? Иә. Шынында да күн бата келеміз деп еді ғой. Қой, мен айыртауға барайын. Мен де барайын ба? Саған не жоқ? Жоқ жерден жау тауып. Оны істесең, отыр үйде. Құдай, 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 құдай. Эх, апай, апай, апай. Апай, өлтірсеңіз де айтып өлтіріңіз. Таңа таша қамап қойғанда не істейсіз? Әкімге тапсырам. Апай, бір жолға кешіре салсаңыз. Ауылдаспыз ғой. Түкте алғанымыз жоқ. Маған сенбейтін болсаңыз, ана біздің үйдің шөп қорасын көріңіз. Ана шатыр енді, білдің ба? Осыдан есікті сындырам дейтін болсаңдар, айтпап деме, жайратам бірден, жайратамды тұстаймын ғой. Апай! Жаба аузыңды! Қарай көр бұларды. Қосыңды айып бұтсы бұл ұрлайдық. Көке! Енді біз соттайтын шығар, а? Бір шөпке болай, ешкім соттамайды. Егер соттайтын болса, тек қана мен соттайды. Саған тиіспейді, қорқпа. Неге? Соң бәрі мен кесірімнен оңға керек болса, мен соттасын. Ешкім те соттамайды. Ақымақ, тапқан сөзің қара. Апай! Апай, ашыңызшы есігіңізді. Апай! Енді қар ұрламаймыз. Апай, жіберіңізші. Бұл кім ей? Әке! Әке, ашыңызшы. Әке! Әке, біз ғой, әке! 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 Кім бар бұл жерді? Әке, біз ғой! Әке, біз ғой! О, атаңының ғана аузын ұрайын әке дейді ғой мұналар ей. Әй! Сендерді қамаған кім? Неғы болсындар бұл жерді? Мен ғой күнәлі. Кішкені шөп аламыз деп ойлағанбыз. Кішкені жоғалып кеттіңдер ғой, елдің бәрі іздеп жүрсендерді. Әке, ешкімді көрген жоқсыз ба? Кімді көруім керек? Бізді қамаған әйелді. Ешкімді көрген жоқ. Вай, әкімшіліктің шөбін ұрлап қара бет қылдыңдар ғой. Шық былай. Ой, өгіздей бол, саған не жоқ? Білмей қалдым. Ой. Ой, неғып отырсың? Түсір ана шөтті, бос адарманы. Енді қалған ұрлық болыпты, жетісіп біз. Ана төте жолынан барасындар. Алсыз ше. Ода шаруың болмасын, қалай келдім, солай кетем, барындар. Жатмай! Қайсың барсың, әй! Әй, әй! Құдай, әй!